No container hii bila wana hausina. Hiyo segwini kwa. Ni tunzo kumeli ndava. Kwa tuna nazo kuti zile ku stream 1, stream 2 and stream 3. Mali kwa sababu mjua mmoja mjao mmoja. Malizasi. Ai. Makwele zisukuti ndinoka kuliso kwinaso ena ndi aweni vlobiri pamwamba iyo yamangidwa pamene anapanga training yowa akupadzua ari munapanga training akufusa napanga training komano phandi bukumeni mauza ije inango nina kuti muzike mu zinthu zambiri muzike mu presidential chani mudziwa chani yes ba nenda bwerati ndikudabwa because izi sizikuenda kuchitika mwamva ere yes madam sizikuenda kuchitika izizi because tikhoza kuganiza zinthu zambiri mbiri apapo mwamva ere andi ine chibwereni lero ine omkhoza kukhawa yamba zodabwitsa izi zimwe mwambangazi mwamva ino ndi ndani dzina lanu Justin Mtawanje iwe nda iwe nda mwari muna kusiku yanje Padzua nde munaphunzira alesera amene anaphunzira sana pazizi palibe wapanga zimene zizi nduku I'll be honest with you kukuchitika zinthu zambiri mwamva eti mungodziwa zimene ndanenazo Odi? Mazona zimeza chitika kwa? Ife tukuva zambiri, tikuona zambiri. Ndalimba ntima nenda bwendau zaso sina abisiri. Ndakuza ndikudziwa kukuchitika zinthu zambiri. Ma EMD operators akupanga manipulate mafiga amene akutumizidwa ma hard copy. Ngati musakudziwa. Musadzike pa mavuto. Nenda ngukuza neti mukukondani. Musadzike pa mavuto. Ambiri amene analembeda akupanga transmit. Ma channel records management ndandani. Ena mulina umu tsikana onda ndampeza kuyankhula lumiyo mukona azimayi. Awika ni mavuto. Ndizowawa anthu takagona kuchire kumagwira ntchito ena akazi panga zinthu zopanga manipulate system zobwereka. Akunama izozo ndikudziwa zimene zikuchitika apo zonsezo ndikudziwa zimene zikuchitika. Ukha kuchongera mabottle paper ndikumayika mmene masinthiza mabottle box mmene mu. Andine chimenda tabo. Masenta mambiri zikuchitika zimene zozo. Owina bwinobwina koma iwo akusintha zinthu mwapita kuzira sinthi. Awutali chungamo. Ine kwambirira nani monitor kwina kwake ndimanga ne constituency. Then ndinatengedwa kukhala PO. Ndinapanga handover kwa anthu ena. Andimvera phone. Kunena kuti nazachita nantengedwa kumene masenta mwini atozira wamene akusintha mafika. Amafuna ndabasi malaria dai ndinoona kuti yampando wangu kuti amene anatenga malaria chidi after kuvoda tuwa malaria after kuvoda tuwa filisa kuti filisa koma coordinator amene wako sankango izizi kuchitika zisakhabu zokaza bete netting zije na vet the high
higher authorities. For example, guys, Zonama this izizi. is for the first time. Zonama izi. And this is the patrol. This is the whole monitors. Also, they should come back. For kuno is area yantu yenake amenali the stronghold yakwina kwake akuzona ngati kuchitika zina zake za chilema. And we are hearing a lot. Yes. We are hearing a lot. Yeah. And in the middle of phone. The big office akwanga manibali malizati akusenta wangu umendi kene ukama monitor hiyo. People are sharing it. You should consult. Abanga share and banga share the launch. Wamegi akwanga manipulate groits atituzina mukari muja kusalizimiriza joko kusenta. Ukomya wake panova is a recent ndeti you send zimene inumwa zipanga verify kuti zili and zimene zasainidwa ndi ma monitors. Then kuishu ngati yo you need to consult kuti ukumukayimbira because apachitika zakuti and anthu akona kuti training ndeti mwini magulu amene amangobwera kumalosedwa kumachotsa mapiyo eni amene anaitadwa for interview anapangidwa training ena amabwera amangobwera kumene kujako mana modda apa reserve akupanga replace anthu ena ndi kumalowetsa. Izizi ndizo zoika bwesa maphokoso anthu dziko la ling'ono ngati linolo izibwesa zituzanga zimene zisizoyenerera zimene. We have got children. If you have got one Malawi, not many Malawis.